Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji Amalawi konse kumene muli. Ifetu pakali pano tili ndi nkhani yomwe yangochitika kumene and tikunenayi ni nkhani ndithu ambiri mwa inu mudabwa nayo muzizimuka mutitumuka pakuti si zimene mumayembekezera. Tukamba pano patu Mr. kapena kuti Dr. olemekezeka Yeremia Chihana ali mundende wamangidwa ndithu ndi ACB. Mkulu uyu akuganiziridwa milandu yosiyanasiyana kuphatikizapo milandu yodya ndalama kugulisa malo mwachinyengo, komabe kulinso zina zimene wamangidwa nazo zomwe zapangisa kuti boma yambe kumusakasaka mpaka nkumupeza. Tukamba pano Yeremia Chihana amangidwa ndithu akupezeka mulilongwe. Moti pakati pa tinazakambanso unena kuti boma ali ikumanga anthu. Iyi ndi anthu akhoza kukhala kuti ndolakwadi, akhoza kukhala kuti ali ndi milandu yosiyanasiyana, koma timing alibe. Chifukwa pakali pano tili munyengo yopanga zisankho, motero ngati angamange anthu mwachisawawa, amange uyu amange uyu amange uyu, pamapeto pake sizingamveke kuti anthu ali ndi milandudi. Zingokhala ngati anthu akuamanga pa zifukwa zina zomwe zili zodziwa okha. Zikungofanana ngati kuti anthu akuamanga pa zinthu zosadziwika bwino, reason why nkumati nzandale. Yes, tikhoza kunena choncho kuti nzandale akuamangira ndale, not kuti anthu ondolakwa. Koma mawu amenewo tikulankhula chifukwa choti anthu akuamanga mu nthawi yolakwika, padusa zaka zambirimbiri milandu imene ikukambidwayi iliko. Ndikupasani chisanzo, mlandu umene Anomani Chisale akuchita kuyenda ndi Baron Thumba pakali pano ni mlandu woti unayamba mu 1996. Okay? Nthawi imeneyo akulamula ndi Abakiri Muluzi. And Abakiri Muluzi achokapo kwabwera Bingwa Mutharika. Bingwa Mutharika wapita kwabwera Mai Joyce Banda. Wapita kwabwera Professor Arthur Peter Mutharika. Now uyu ndi Chakwera. So malo onsewa munthuyi wapezeka kuti mlandu woyamba mu 1996 wakhala nawo chonsecho mlandu wa Abakiri Muluzi woyamba mu 2004 unatsekedwa kalekale. Why osatseka nawo mlandu wawo? Mlandu unayamba 1996. Okay, tione mlandu umene umanenedwa wa Alfred Gangata. Alfred Gangata milandu yake mukaimva ni milandu nena kuti suti ndi achilendo iyayi, sikoyamba ineyo kuimva. Ni milandu yoti ndakhala ndikuimvapo akaka sikoyamba ndithu pamene tikuzimvaso apapa zili ngati tikubwereza zomwezo ayindiso maulamuliro osiyanasiyana. So mu nthawi ya Bingwa Mutharika mlandu wa Alfred Gangata unakambidwapo. Zakambidwapo ndithu zokhuzana ndi mafuel station zija zakambidwapo. Koma nawo upezeka kuti sukutsekedwa yayo. Chonsecho kuli mlandu wa anthu ena oti inatsekedwa. Why osatseka nawo mlandu wa Alfred Gangata? Now ikutulukanso ina ya certificate. Then boma ilibe umboni. Mukuona kuti zinthu zake zongosokonekera zokhazoka. So anthu akamanena kuti akuamangira ndale, ineyo ndikhuzana kuti munthu olankhula choncho sakulakwisa. Reason why milandu iyi ndi yakalekale and inalipo ndithu pa zaka 5 zimene zakhazikisidwa kuti president azilamulira kapena kuti chipani chimene chili pa topu chilamulire. Akanatha kukumba milandu imeneyo mbuyo monsemu, why ukakumba milandu yono apapa chaka chitatha kale, term yawo itatha kale tikuyandikira kuzisankho kuti anthu asankheso. That's why tunena kuti anthu akuamangira ndale. Chifukwa ndi milandu nena kuti akanatha kuyikumba mzaka zimene zapitazo. Okay. Panopa Yeremia Chihana, of course iwo akukhala kuti akuzembazemba abomawo, sakufuna ndithu kulankhula momveka bwino. Koma ena mwa ife tikumbukira mbuyo mu masamba anchezo pamayenda nkhani yokhuza ndi Yeremia Chihana kuti anagulisa malo mwachinyengo, malo osiyawo ndi ambale wawo amene ali sister wawo yemwe ali ku UK. Ndipo iwo atagulisa malo aja anapezeka kuti mwini wake wa maloja akufuna apangepo zinthu, apeza kuti munthu wina akupangapo zinthu zake pamene panayamba kutuluka nkhani. Okay, nkhani imeneyo tisiye uko, koma pakali panopo bomayi ngati ikuyendera system iyi yoti basi uyu okay bwanji kungomwirana munthuyo kuti tabwerani kuno tifufuze nkhani yakuti then kungofikira kummanga, then anthu aziyambapo kukamba kuti akummangira ndale zimene zizi zikuononganso image ya boma. Nawonso apolisi athu akugwiritsidwa ntchito kwambiri ndi andale.
zomwe zizolakwika. Nayo ACB timayesa ngati ACB ndiyo ima payokha, koma kuchokera ndithu mu nthawi imene kunazapezeka mzimayi ujaso naye Martha Chizuma anamangidwa, pompa chani pamene nadziwira nena kuti ACB si bungwe loyimaso payokhayi. Iyi ndi ya boma ndithu, boma ndi imene ikulamula bungwe imeneli, so imaso payokha. Chifukwa pa zinthu zambiri zimene akupanga ndi zinthu zoti akuchita nokudojedwa ndithu. Dzulo kwamangidwanso mkulu wina amene anali loya wa Professor Arthur Peter Mutharika. Zinthu zake basi anthu akuwamanga mu nthawi yolakwika. Point yanga kwa tsiku la lero lino ndiyoti boma kumene muliko, I'm very sure kuti zinthu zimene ndimalankhula nthawi zambiri zimakupeza ndipo mumamvera. Anthuwa mukuwamanga opanda timing, mukuwamanga mu nthawi yolakwika. Chikanakhala cha nzeru kuwamanga before 2025, before 2024, ndikuti sizibwezi zikumveka ngati za ndale yayi. Koma now pamene tayandikira kuzisankhoku mukuwamanga anthuwo zikusaundika ngati mukuwamangira ndale. So pewani zowatolatola anthuwa nkumakatsekera. Ngati pali njira ina yabwino, tsatirani njira inayo than kupanga tarnish image yanu, mukuzonongera nokha mbiri. Chifukwa tikupita kuzisankho, mukumbukire unena kuti anthu mukuwamangawa ndi azibale awo. Azibale awo ena mwayi oti amawathandiza, ena sawathandiza. Koma even utakhala kuti m'bale wako sumamuthandiza, the moment wamva kuti wamangidwa and then ukamve nkhani yake imene wamangidwa nayo ndi apakanthawi yoti ikanatha kupushidwa, then basi kenako anthu azipezeka kuti akugawana mmasamba mchezo kuti ammangira za ndale, ammangira ndale, ammangira ndale. Achibale aja apeza kuti mwina anali side yanu kuti adzakuvoterani, apeza kuti sakuvoteraniso. So mukuzionongera mbiri. Pewani zowamanga anthuwa, pesani njira ina yabwino, mumuyitana. Tabwerani akulu, pali nkhani yakuti kodi zikukhala bwanji, ziyendeseni mwa pansi. Fuka anthu kuti amve zoti mwangomuyitana mwakambisana naye, sangalankhule zoti mwamuyitanira za ndale yayi. Achimvesabe na kuti amuyitana munthuyo akambisana naye, amufunsa mafunso awiri atatu, then mwapanga sort out zofuna kupanga sort out izo. Koma ngati anthuwa mungamange mwachisawa choncho chimene mukuchitiramo ndi zija zimene zikulankhulidwa nena kuti zitukuko zanu zimene inuyo mwakwanitsa kukonza pa zaka 5 ndiye ndikumanga anthu. Anthu ndiye mwamanga, mwalo momanga zitukuko ndiye mukumanga anthu. Mangani zitukuko zoti muzizaloza. Nyimbo ya Dan Luicha akamazati lozani zanu inu muzizaloza. Fuka mapeto ake muzayamba kuloza anu achina Sulemani, muzayamba kuloza achina Norman Chisale, muzayamba kuloza achina Alfred Gangata, muzapeza kuti mukuloza Patricia Kariati. Reason why mukuloza zitukuko zimene mwapanga anthu amene mwamanga. Ndiye muzaloza anthu amene mwamanga mwalo muloza zitukuko zimene mwamanga. Awa anali mawu alero lino. Ngati utenga wakufikirani ugwiriseni ntchito, zili kwa inu kupanga ignore, koma ine ndalankhula ngati nzika yokhudzidwa, komanso ngati mmodzi otsatira nawo mmene ndale za mdziko mwathu muno zikuyendera. Kani pomwepo pamene ndikubwera ndi mapulogalamu ena, Club Shunta akhala kutolera mapulogalamu awiri atatu omwe akhale akutichezeresa pa malo pathu pano pa Club Shunta YouTube channel, pamene masiku akudusa ndi nthawi yakudusa. Tasani masiku ochepa kuti vote, zavoteni mwanzeru. Votini mu mtima inde, koma zavoteni mwanzeru. Zikomo kwambiri. Club Shunta, building better Africa.